Okrug pita! Okrug pita! Nas pet! Pita! Ostali šute! Ruke u vis! Bez pitanja! Ruke u vis! Bez znanja! Ruke u vis! Samo plan! Zapis pamti! Podignut dlan! Tko je čitao? Nitko, nitko! Tko razumije? Nitko, nitko! Tko je za? Bagjevi u glas! Zašto za? Jer je čas, rekao faraon. U okrugu isti red, u vijeću bez pogleda, ruke gore svaki put, nas pet pita, ostali muk. Mi brojimo članke, vi brojite sekunde, mi tražimo temelj, vi tražite kraj runde. Ruke u vis, bez pitanja, ruke u vis, bez znanja, ruke u vis, refleks plan, zakon stoji, negdje sam. Nas pet glas, protiv tišine, nas pet glas, protiv rutine, okrug gleda, ruku po ruku, demokracija u jednom kliku. A kad dođe uskok, a kad dođe uskok, okrug pita. Moguće da moja dva vijećnika izađu vanka i nećemo izglasati njenu dozvolu.